Quarta puntata dalla Nuva Rao D'una crisi epilogra D'un secco Stetica guardando il teletica Guarda una chiesa D'un secco è così slogorraico Parla così tanto che pure il fuoco del faloc Sola freddo o freddo D'una isola roba Rorogoli proprio qui sulla fronte E te E' una chiesa La foglia di erasilo Sto giro e sarfano